Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ajo Buset. Iyo. Dari ma, Jo? Dari, anu, pemanasan, awak kebetulan tapiliah jadi atlet bulu tangkis. Atlet bulu tangkis? Iyo. Apo yang Jo pacik tu? Ah, iko kacang bulu, Pak. Inyo ado sinkronisasi antara bulu tangkis dan kacang bulu. Iko dapat meningkatkan kehebatan kita main bulu, Pak. Ado lo hubungan kacang bulu jo bulu tangkis? Ado, Pak. Ado rajin jo makan kacang bulu, hebat awak main bulu tangkis. Ah, Pak Ridwan, baa ko duduak siko ko? Ndak sato lo, Pak? Sato manga, Jo? Sato nak mancalon, hari tu kan Apak lah duduak jadi DPRD provinsi. Yo. Nah, kini, tahun kini ndak sato lo, Pak, maju liak? Sato, Jo. Ini sato? Lai. Cuman baa ko ndak nampak baliau, Pak? Tanpa baliho, Jo, tapi lansuang batamu samo masyarakat. Makan basamo-samo masyarakat, duduak basamo-samo masyarakat, dan perkenalannyo melalui media sosial lansuang tibo ka tangan masyarakat sadonyo, Jo. Kalau pakai baliho, balihonyo kan ditembak patuih beko. Rabah maimpok urang beko. Pancangannyo di pohon-pohon beko. Rusak pemandangan deh. Oh, lai rencana Apak, Jo? Lai, insya Allah. DPRD provinsi atau kama, Pak? DPR RI ka pusat, Jo. Oh, DPR RI lai? Iyo, kantua di Senayan, Jakarta tu, Jo. Oh, Senayan? Iyo. Berarti patang ko Selasa? Iyo. Ka Senayan Pak maju lai? Oh, alhamdulillah lah kalau bantuak tu. Iyo. Jadi, partai masih itu, ya? Masih PKS. Masih PKS? Iyo. Oh, nomor urut bara, Pak? Nomor urut 3. Nomor urut 3? Iyo. Daerah pemilihan, eh? Pariaman, Padang Pariaman, Kota Bukittinggi, Kabupaten Agam, Pasaman, Pasaman Barat, Payokumbuah, dan 50 Kota. Itu daerah pemilihan, Pak? Iyo. Nomor bara tadi, Pak? Nomor 3. Nomor 3? Iyo, baa tu, Jo? Ah, berarti memang cocok jo awak tu. Baa tu? Awak kebetulan anak nan katigo lo, Pak. Oh, itu. Nomor Apak nomor 3 lo. Iyo. Ah, berarti cocok awak tu mah. Bialah, awak kecek ka dunsanak awak. Pokoknyo nomor 3, Pak, ya? Iyo. Bialah, Pak, awak pemanasan baliak, Pak, deh. Iyo. Mudah-mudahan sukses, ya, Pak. Amin. Ah, iyo. Nah, Pak. Tu kacang bulu tu bawa, yo? Kacang bulu tu pangkawan awak sampai pulang, Pak. Ah, ya. Kalau nak dikawanan aja kacang bulu, nak jadi main bulu tangkis, ya, Pak. Iyolah, sukses, Jo. Iya, Pak. Kampanye sehat ala Muhammad Ridwan. Caleg DPR RI nomor urut 3 dari Partai PKS. Total dana pokir dan aspirasi yang tersalurkan total 30 miliar. Mencaleg ke DPR RI tanpa baliho. Pergunakan rancangan biaya baliho untuk agenda sosial makan bersama santunan anak yatim, dan lain-lain. Ayo dukung caleg tanpa baliho.